nož, politični komentarji. Ostro. Odločno, vztrajno in brezkompromisno. Ostro is investigative journalism. Delajo ful dobre preiskovalne zgodbe. Redko in dragoceno. Ostro, izšan. Ful dobro. Špageti alio olio s peperoncinom. Pronicljivo, zanesljivo. Oknyomozóújságírás végez. Ostro is making a difference. Uspešno slače lažnive kljukce in manipulatorje. Dublada najlepše best. Brez ostrega pademo tako smučari kot družba. Razkrinka, ne razkrinkamo. Da si pač ošter, da si pač hud. Veter je to. Ostro je dvignjen prst, ki nas opozarja, da profesionalno novinarstvo stoji na dejstvih. Gram naprej zlaha cunje. Aha, je.